Үтүө күнүнэн эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Кэлиҥҥи кэмҥэ Дьокуускай куоракка олорор дьиэни тутуу лаппа элбээтэ. Кыттыгас ньымата ордук сайдан, тыһыынчанан киһи саҥа дьиэлэннэ. Кыттыгас тутуу нууччалыы эттэххэ долевой тутуу туһунан кэпсэтээри бүгүн биһиги студияҕа ыҥырдыбыт Саха Республикатын тутууну уонна дьиэни-уоту кэтээн көрүүгэ государственное управление главный специалиһин Айхал Васильевыһы. Васильев Айхал Валентинович 1989 сыллаахха Хаҥалас улууһугар төрөөбүтэ. 2011 сыллаахха Дьокуускайдааҕы экономика быраап институтун бүтэрбитэ. Саха Республикатыгар тутууну уонна дьиэни-уоту кэтээн көрүүгэ Судаарыстыбаннай управление кыттыгас тутууну хонтуруоллааһын уонна кэтээн көрүү салаатын главнай исписэлииһэ. Айхал Валентинович дорооболору. Долевой тутуунан хас тэрилтэ биһиги республикатыгар дьарыктанарый? Билиҥҥи туругунан бу кыттыгас тутуу ньыматынан биһиги республикатыгар 64 тэрилтэ дьарыктанар уонна уопсайа 141 объект тутулла турар. Бу манна барыта республикаҕа регистрацияламмыт тэрилтэлэр дуу, эбэтэр кэлии эмиэ Кэлиилэр эмиэ бааллар, Москваттан эмиэ бааллар. Холобур, ханнык тэрилтэлэри ол? Холобур, Ново, Ново-С, Унипур, тима Москвалар. Бары филиаллаах буоллахтара дии. Ол гынан баран ити дьэ долевой тутууга кэлиҥҥи кэмҥэ туох харгыстар үөскээтилэр дии. Холобур, дьиэ тутуллан быстыбат, бириэмэлэрин наһаа уһатыллар, кэҥэтэллэр. Холобур, ити мин билэрбинэн Дьокуускай куоракка Каландаршвили уулуссатыгар Эльдорадо маҕаһыын атытыгар ити дьиэ тутулла сатаабыта олох ыраатта. Итинник эһиги тэрилтэлэр испииһэктиигит да? Испииһэктиибит. Хомойуох иһин оттон оннук баар. Билигин республика үрдүнэн Оннук 18 объект баар. Онтон тоҕуһа Чурапчы улууһугар, биир объект Ленскэй куоракка, уонна аҕыс объект Дьокуускай куоракка. Дьокуускай куоракка холобур ханныктары ити? Ата это же опять курдук Северная строительная компания, ООО Черов ИК, ЖСПК Стерх, уонна ООО Теплосервис. Ортотуна холобур кинилэр тутууларын төһө уһуннук туттулар хас сыл холобур хаан уһаабыта? Хаамый уһаабыта ЖСПК стерх 2009-ка туттарыахтаатылар. Уонча сыл буолан эрэр Аҕыс сыл буолла. Онтон ити тэрилтэлэр тоҕо дьиэ тутуутун үлэҕэ киириитин тоҕо уһаталларый? Ханнык биричиинэлэрин? Сүрүн биричиинэлэр ханныктарый? То теплосервис эти хирин докумуона атамат атын дьиэ тутуллубат аналлаах сиргэ тутуллубут. Үгүс өттүгэр оччоҕуна учаастак кыһалҕата буоллаҕа дии? Сир учаастак кыһалҕата. Олор грун хорохтор сир грунуттан эмиэ аттайка баран эмиэ туохтан проекторыгар уларытыы бээтин киллэрэллэр. Ол эмиэ бириэмэ бээтин ылар. Чэ, төксөннүк сиргиэнэ. Уһаан кэҥээн хаалар буоллаҕа дии. Ото ити кыттыгас тутуу кыттааччыларын бырааптарын көмүскүүр федеральнай сокуоҥҥа эмиэ уларыйыылар киирбиттэрэ дии. Ол туһунан кылгастык кэпсиэххиттэн. Тобут 2017 сыл тохсунньу бастыы күнүттэн күүскэ киирбит уонна бу от ыйын бастыы күнүттэн күүскэ киирбит уларыйыылар бааллар. Ол сүрүн уларыйыылара диэн аны тутар тэрилтэ толору төлөммүт уставной капиталлаах буолуохтаах. Ол уставной капитала муҥутуур кыраттан кырата быһаччы Төһө суммалаах буолуохтааҕа? Та кырата 2,5 мөлүйүөн уонна онто улахан 1 миллиард 500 мөлүйүөҥҥэ диэри. Ити барыта уопсай тутулла сылдьар объектарын болуоссатыгар бааллар. Иккис сүрүн уларыйыы диэн бу тутар тэрилтэ дьону кытары договор баттаһан баттаһыан иннинэ хаччы хомуйуон иннинэ булгуччу биһи управлениебытыгар проектнай декларацияны ыытар диэгиэнин. Ол проектнай декларация бэрэбиэркэтин түмүгүнэн биһиги заключение биэрэбит. Бу тэриттэ уонна бу дьиэ бу проектнай декларация сокуон ирдэбилигэр сөп түбэһэр диэн эбэтэр отказ биэрэбит. Эти заключение того Росреестр кыттыгас тутуу договордарын регистрациялаабат. Онно то үһүс сүрүн уларыйыы диэн туох билигин хас тэрилтэ барыта официальный сайтах буолуохтаах. Онно сокуонунан ирдэнилэр информацияны таһаарыахтаах. Сайтарга холобур тутуу хаамытын барытын хаартысканан көрдөрүөхтээхтэр буоллаҕа дии. Барытын көрдөрүөхтээхтэр. Ити эбэһээтинэ ирдэбил быһыытынан киирдэ. Эбэһээтинэ. Сөп, онто ити Айхал Валентинович албыннаппыт гражданнар реестрдэригэр эмиэ киллэрээһиҥҥэ эмиэ уларыйыылар киирдилэр дии? Эмиэ уларыйыылар киирдилэр. Бу от ыйын бастыы күнүттэн эмиэ хаҥа биркээс үлэҕэ киирдэ, 560 ПР нүөмэрдээх. Ол буллаҕына уратыта диэн урукку бирикээскэ тэҥнээтэххэ, холобур, урукку бирикээскэ 9 критерийтэн биир критерийгэ гражданин сөп түбэһэр буоллаҕына, реестргэ албыннаппыт гражданин курдук киириэн сөп этэ. Онтон бу хаҥа бирикээһинэн уопсайа сэттэ критерий баар. Ол сэттэ критерийгэ барытыгар сөп түбэһэр буолуохтаах. Оттон, конечно, критерийдэр ис хоһоонноро уларыйан турар. Бастакыннан ити тутар тэрилтэ бастакы договорынан көрүллүбүт срогун, ити дьиэни үлэҕэ киллэрэр срогун 9 ыйтан үөһэ уһаттаҕына диэн тутууга икки отчетный кварталга туох да хаччы киирбэтэҕинэ диэн ити бастакы критерий. Иккис критерий буллаҕына барытын 214 сокуону тутуһан туран дьонтон хаччы хомуйбут буоллаҕына, үһүс критерий гражданин бэйэтэ договорунан көрүллүбүт эбээһинэстэрин сөптөөхтүк толорбут буоллаҕына, төрдүһүнэн буоллаҕына банк поручительствота бэйэтин тутар тэрилтэ обязательстволарын банк поручительствонан эбэтэр страховкалаабыт буолуохтаах. Эбэтэр ол то есть страховкалаабатах буолуохтаах, хуох буолуохтаах. Эбэтэр ол баарын төрдүнэн ол банк ту страховой тэрилтэ ду эстибит түгэннэригэр уонна кыайан туохтарын төлөбүрдэрин төҥнөрбөтөх түгэннэригэр киирэллэр бу реестргэ. Так бэсиһинэн тон тутар тэрилтэ быраабын утумнуур бу дьон ирдэбиллэрин толоруон сөптөөх тэрилтэ суох буоллаҕына правоприемник диэн буолар буолла дии. Алтыспыт буоллаҕына квартиралары дьоҥҥо биэрэ илик диэн условие. Уонна хэттиспит бу бу же киһи бу же объегынан реестргэ эрдэ тура илик буоллаҕына. Онто өссө маннык биир түгэн баар дии. Холобур, мин атыыласпыт дьиэм үлэҕэ киирэ, үлэҕэ киирбэккэ гынан баран, дьоннор киирэн олороллор. Ол оннук түбэлтэтигэр мен буоллаҕына албыннаппыт дольщик буолабын дуу, эбэтэр хайдах дуу? Албыннаппыт дольщик буолаат. Холобур, о теплосервис киирэн тураллар. Киирэн олороллор буоллаҕа дии. Оччотугар мен хайдах дьэ буолабын? Оччотугар оттон Кимиэхэ сайабылыанньа хоруйабыный дуу, хайдах Суут нөҥүө ол ситэри тутулла илик объеккытыгар бэйэ бас билигэтин билиннэриэххитин наада. Уонна оттон билиннэрэн бараҥҥыт уже докумуоннаргытын ситиһэн свидетельство ылаҥҥыт ол ситэ тутулла илик объегы атыылыаххытын сөп. Холобура. Айхал Валентинович, олус наадалаах ыйытыыларга хоруйдаабыккытыгар махтанабыт. Эһиги акцент биэрэн көрдүгүт. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаата тутууну уонна дьиэни-уоту кэтээн көрүүгэ государственное управление главный специалиһа Айхал Васильев. Көрсүөххэ диэри.